tutan Tilim Operation 4 hi minbunh in Thantlang khua kan tuknak hi tukhram kan thoknak le kan i timhtuahnak hi tlawmpal in ka ti khawh tawk chim khawh kan i zuam lai i 2024 July ni 12 in ralkap kan ralkap vialte hna Chin Chinland Army vialte funhram kan thok i cucu July ni 12 in funhram hmun hnih ah kan thok. Cucun Chinland Council sorry tang a ummi Chinland Army vialte kan ralkap kan pasalṭha vialte hna cuahcun phak dih si. I 2024 July ni 18 in ral tuknak hmun ah kan pasalṭha hna chukhram kan thok i ni 18 in kan chuak i 22 ah July ni 22 in Awtu tlang kha kan pasalṭha hna nih he tiah an tuk i caan zeimawzat a rauh hnu ni 28 July ni 28 2024 ah khan Awtu tlang kha Pathian nih a kan zaangfah i kan kut ah a kan pek. Cu hnu ah cu chungah cun zei kan ti la hriamnam zeimawzat zong kan kut ah Pathian nih a kan pek i hriamnam he ralkap in an um in kan tlaihmi hna zong an um ti kha kan nan rak theih ciomi ka si. I caan zeimawzat a kal hnu ah nizan nai August thla nili in khan 2024 August nili in khan Thantlang khuachung Tetkung kha kahhram kan thok i chun nitlak te cuka zawn ahcun kan pasal ṭha hna nih he tiah Tetkung cu an nam i an kah. An tha a ba hringhran kan pasal ṭha hna cuka zawn hmun ahcun i zanlei chun nitlak bak si zanlei ni a van liam hrawng khan cun kanmah lei zong kan tha a ba. Cucaah cun caan tlawmpal kan van i dinh hnu ah thaizing August ni nga in khan zinglei in namṭhan kan thok i August ni nga nizan kan ti la cuti nizan ah khan August thla ni nga ah khan Pathian nih a kan zaangfah i Tetkung cu kan kut ah a phan ṭhan i kan lung ai lawm hringhran. Cuka zawn ah cun Kawl ralkap ruak zeimawzat zong um. Cu hnu ah hriamṭha tampi zong kan lakmi um. Cu vialte cu tutan ah hin hi Tilim Operation 4 minbunh in rian kan ṭuannak ah a tawinak in kan i timhtuahnak in nihin ni tiang kar kan hlannak si. I nihin ni tiang ah cu tuk kahdohnak cu Tilim Operation 4 kahdohnak cu nihin ni tiang ah hin a dai hlei lo, a dih hlei rih lo. Tuzing tiang pehzulh thluahmah a si. I sorry nizan ah pakhat te van chim ka hrelhmi cu zeidah a si ti si ahcun nizan kha kei kha hi GTRO thu ding ka si caah hin line umnak ah ka rak ra i kan zung ah tu hi ka phak si ka rak tlung ta. I cu ahcun nizan suimilam pasarih hrawng ah ṭetkung kan lak dih hnu ah lunglawm ngai in kan um lio ah kam khat lei in ngaihchiatnak thawng bantuk zong cu a hung um ṭhan hoi. Cu ṭetkung zong cu het ti ahcun a van kan phomh ṭhan vanlawng in cun asinain cuka zawn hmun cu kan sauhtak hlei lo, kan chuahtak hlei lo, kan pasal ṭha hna kut ah um ṭhiamṭhiam ko ti zong kha van in thanh hna le van in chim hna ka duhmi si. Hi hi Tilim Operation 4 kan thawk ka in nihin ni tiang kar kan hlannak le ral kan tuknak ah hin a pakhatnak ah Pathian nih a kan zaangfah, a kan dawt i a kan umpi. I Pathian nih teinak zeimawzat a kan pek. A chaklei ah Awtu tlang hi a biapi taktakmi si i Ṭama Khunkhun nih hmun an khuarnak Kawl ralkap ah minthang 2021 in i mipi sandah piah lio zong ah hetchet tiah a rak thattu hna le a rak kaptu hna tiah Lusu tep timi zei kan ti la nami ke a min a chia taktakmi tet an si raltha taktakmi tet thi ti lomi ralkap an kan ti la cu hi tet ma kun kun ning hna nak tlang te na hi har tak la tiah kan ruah mi sinatein lungdong lo tein kan pasal tha hna nih he tiah an nam i a donghnak ahcun teinak zong kan hmu. Cu Pathian thawng pakhatnak ah cun aa hmun hei ti bantuk cun a dang lungkhar tlang hei ti bantuk tlang ah a ummi vialte ralkap vialte hna zong kha Pathian nih a kan pek. Cun a pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun hi ni caan ah ral kan tuknak ah thazaang a chuahmi kan pasalṭha hna nunnak pek bak in ral a tumi hna an thadi zaangbatnak le an retheihnak vialte thawng an si. A pathumnak kan mipi vialte hna nih dirkamhnak thlacamnak in siseh mah le ti khawhnak cio in ngaihchiat chawva in siseh thazaang in siseh thlacam piaknak in siseh mipi dirkamhnak thawngin hi vialte nihin ni tiang thlakhat dengmang a rau cangmi operation ah hin teinak kan hmuhnak hi hi vialte kan ton rualnak thawng le hmunkhat te i ral kan tuk ṭinak thawng hin hi vialte teinak kan hmu cang ti kha van chim van langhter ka duhmi si. I nihin ni caan ah ka chim cia bantukin hi Tilim Operation 4 hi pehzul tein a kal thluahmah mi si. Tuzing zongah a puak cuahmah ko. Eh tiah an i kap cuahmah. Kan pasalṭha hna nih an ngol hlei lo. Cucaah cun hi Tilim Operation 4 kan timi Thantlang lak ṭhannak ding caah hin mipi lei zong in dirkamh a hau hringhran ko ti kha van in sawm hna zong hi ka duhmi si. I cucaah tutan hi cu Thantlang hi cu kan lak lo hlan hi kan kah la kan tuk la ti hi kan i tinhmi kan i sehchihmi bak si. A ruang cu nan theih dih bantukin Thantlang khua cu kan pupa hna nih a nung Pathian kan rak biaknak an rak biaknak hmun dawh hmun nuam biakinn dawdawh biakinn ṭhaṭha innlo ṭhaṭha vialte hna kha Kawl ralhrang nih Kawl ralkap nih Kawl ralhrang nih an kan duahpiak an kan khanghpiak Kha tluk i hmun dawh hmun nuam a simi kha tampi an kan hrawkpiak tikah kan lung a fak hringhran. Hi vialte hi kan pupa hna nih a nung Pathian kan biak an biaknak hmun kan Pathian biakinn dawhdawh hna hi kan lut ṭhan lai i kan remh ṭhan lai, kan sersiam ṭhan la ti hi hi kan thinlung ah a um bakmi si. Cucaah cun hi Thantlang hi cu Kawl ralhrang hna kut in hin cun kan lak ṭhan hrimhrim la, kan lak khawh hlan lo cu kan ngol la lo, kan tuk la ti hi kan i sehchihmi si. Cucaah atutan kahdohnak zong ah hin teinak hi kan hmuh hlan lo cu pehzulh tein kan tuk ding le kan kah ding kha si. Cucaah cun kan mipi hna zong nih dirkamh cu kan herh hringhran ko. Hi Tilim Operation 4 kahdohnak ah hin zeitluk in dah ralkap lei teh kan lung ai rual le kan ṭanṭi timi hi zei kan ti la a har taktak khi si chim har taktak khi si zoh ngam zong khi zoh ngam le an tem in ning hi mu hmuh ngam le zoh ngam zong khi a an si lo kan pasal ṭha hna hi mu ka chim cangmi ka si kha ni 12 in khan tatsuh kan i thok i ralkap funtom kan i thok i hmunkip in Chinland Army vialte anmah le an phu cio in an ra hna i hmunkhat ah kan rak i fun hna. Cu hnu ni 18 in kan chuak i cu chuah hram kan i thawk ahhin kan atu lio cu nan theih bantuk in Laitlang lei cu fur fur caan si i ruah ai sur ning ruah hei sur ve ning cu kan pasal ṭha hna cu ralram ah chuah hram van i thawk bak cun anmah an riahcaw te an bek te an i bei i tlang an kai. Cuka zawn hmun ahcun chim ngam zong khi aa si lo bak khi an si. Mu a hei har ning. Lam a hei har ning, a hei har ning hi khuaruahhar si. A hei nal tuk ning le khutto nak ah sia hei rem lo ve ning. Cangvat an hei tam ning, ngalsang fikfa a hei tam ning. Cu ahcun ruah sur lak bak ah zan khuadei. Cuticun an kal it lo bakin he tiah an thazaang dihlak hi an chuah ve i kan pasal ṭha hna hi hi ral hi kan teinak hnga ding caah tiah he tiah hin ral an dironh i kan pasal ṭha hna nih hin he tiah an kah. Cu chungah zeimawzat nih hliam an tuar, an kut an pek, an ke an pek, an nunnak a pemi zong an um. Ruah setset ah hin a har taktak khi si. I ka ruat tawn ka ruah tawnmi cu ziah hihi CDF si hi maw an uar tuk hnga CNA si hi maw kan uar tuk zeicah hme mah tuk har hi pasal ṭha hna nih hin an i thim hnga ti hi ka ruat ngaingai tawn. Asinatein Zeidah a si ti ahcun hi rian a ṭuanmi kan pasalṭha hna hi ram le miphun a daw taktaktu nusal pasalṭha hna an si ti kha chim hau loin kan nunnak nih a fianmi si ko. Ram dawtnak taktak thinlung ngeih lo ahcun hi rian hi ṭuan, ṭuan khawhmi rian a si lo. Ka chim cang bantuk khan si. Mi fadawt ciocio ti mi fadawt ciocio pasal ṭha nusal ṭha hna hi ramtang ah mu an keimah cun ka van hmu na loin an van a hong kirmi paoh kan nau le nih an chimmi cu caang fate caangvat kan timi kha mu caangvat a on bak in dawng on ti an umnak hi caangvat hi zelo capo pa ah capo pa ah zanak kan commander hna nih cun solfa an thiam ti lu mu caangvat pawl cu capo pa solfa an thiam hi cu tluk bak in cun caangvat hna hi ti hei nun ning le an um ning hi an hei tam ning khuaruahhar bak si. Cu lakah cun he tiah kan pasal ṭha hna nih hin ram le miphun an dawt ruangah mipi miphun an kan dawt ruangah nunnak pek in ral an doh cuahmah lio pi si. I Bible Khrihfa kan si bantukin pakhat te Johan chungah Johan ngan panga si tin ruah mah chungah kan hmuh kha. Mi pakhat nih dawtnak sang bik a ngeihmi cu a mi hawi caah nunnak pek si ti ka si. Cu dawtnak tling bak in cun CDF CNA le ni chan ah nunnak pek bak in rian a ṭuanmi nih hin kan mipi kan miphun hi kan dawt hrimhrim kan dawt hrim ko ti kha van langhter le van chim ka duhmi si. Dawtnak sang bik a ngeitu cu CDF CNA pasal ṭha hna nusal ṭha hna hi an si. Cun kan mipi he zong lungthin khat tein kan ṭanṭi le aho aho i thangchiat i soiselnak um lo te tu in i dawt le i dirkamh cu kan rian a si ko ti zong kha van in sawm hna ka duhmi si. Ka chim cia bantukin nihin ni caan ah tampi naite ah khan nunnak an pek, an kutke a pemi tampi an um cang. Nai te ah khan zeilo trauma kan ti la cu zeilo kong kan cawng i cun pichin nih a kan chimhmi kan pasal ṭha hna hi zan an ih ah hin a ke a pe ciami kan pasal ṭha hna mu a kut a pe ciami pum a pum a pe ciami kan pasal ṭha hna hi zan an ih i an thawh te hna hin zan an mang te hna an bawlung chuih le an thawh zing le an van thawh khin an ke a rak um lo hna kha an philh ti cu le an rak tho i ihkhun hna in an tla an dir kho ṭhan lo i hei ti bantuk pawl khin mu temtuarnak kong hi cu chim ah khin cun ke tampi um. Cu vialte cu pasal ṭha hna nih hin an pekmi ram le miphun caah ram le miphun an dawtnak a si timi te kha pasal ṭha hna kong he pehtlai tlawmpal te kha van langhter le van chim ka duhmi si. Sisehlaw tuan i ka chim cang bantukin nihin ni caan ah hi Tilim Operation 4 kan thawknak in nihin ni tiang kar kan hlannak ah a kan dirkamhtu kan mipi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Nan dihlak te upatnak kan in pek hna. Zei bantuk dothlennak hmanh hi mipi dirkamhnak tel loin a tlam a tlingmi a si lo. Ralkap lawng hi dir usih um usih law ral ai tu kho hlei lo. A hnunglei in dirkamhtu mipi kan rak biapi tuk, nan rak biapi tuk hringhran. Cucaah cun kan mipi hna zong nih lungdong lo tein kan tei hlan lo kan dirkamh u ti zong kha sawm kan duh hna. Tutan ah Tilim Operation 4 kan ti i Thantlang kan tuknak ah hin Thantlang GTR hin hechet tiah tlang kan au natein hi Thantlang ca lawng a si hrimhrim lo. Thantlang hrinsor ca lawng zong si lo, Thantlang peng ca lawng si lo. Chin kan dihlak Chinmi kan dihlak ca in ral a tumi kan si ti kha sawm kan duh hna. Zeicahcun hmun tampi ah ralkap sakhan a um rih. Chinram ah kan tuk ding kan hmaban tampi um rih. I tutan ah Thantlang Pathian nih rauhhlan tiah a kan pek la ti hi cu ruahchannak ka ngei, zumhnak zong ka ngei. Zeicahcun hin Tilim Operation 4 kan ral tuk ning ka zoh tikah hin kan ṭanrual ning hi a ṭha hringhran. Ral kan tuk ning ai dawh tuk. Kan mipi hna nih he tiah an si khawh chungin Lai lei ummi kan mipi vialte hna zong nih hin minung thazaang kan herh kan ti zongah a herh zat in an chuak kho. I nan hmuh lengmang mi ka si. Online zongah na tampi nan rak hmuhmi ka si. Din ei kong ah siseh, a herhmi vialte ah kan mipi hna nih kan hnung in fek tuk in an kan dirkamh. Ramleng ummi nih ngaihchiah chawva in siseh, thlacamnak in siseh, he tiah thazaang nan rak chuah i tutan Tilim Operation 4 kan ral tuk ning hi cai dawh hringhran ko. I a rauh hlan tiah hi ti bantuk te lungrual tein kan tuk ṭi kan do ṭi ahcun rauhhlan tiah Thantlang Pathian nih a kan pek hrimhrim ko lai. Nizan nai ah ka chim cang bantukin nizan ah Ṭetkung Pathian nih an zei kan ti la a biapi taktak mi hmun a simi ralkap umnak ah a biapi cemmi hmun kan ti ko la cu a simi Ṭetkung cu kha lai ah Hnichok umnak cu pi cu ai bong cang ai bong cang. Asinatein khuachung ah zeimawzat ah a tangmi ka Kawl ralkap an um rih. Umnak hmun kha tampi a um rih. Hmun an khuarnak zong le tuzing zong cu he tiah meithal a puak cuahmah ko, an kah cuahmah ko hna i a rauh hlan tiah hi vialte zong hi Thantlang khuachung hrimhrim in hin Kawl ralhrang cu ṭhawl khawh le dawi khawh kan i zuam hrimhrim ko la ti kha Pathian nih a kan dirpi ko lai i a kan umpi lai i a rauh hlan tiah Thantlang hi cu Pathian nih kan kut ah a kan pek ṭhan hrimhrim ko la. Cucu kan mipi hna thawng le Pathian thawng le kan mipi hna thawng le mah kan zapi hna te ṭanrualnak thawng in a si la timi te kha van chim ka duh i siseh caan tam nawn te ka lak i ti caan um si le a dang lungdu siaherh bia te a dang um si le peh ṭhan khawh kai zuam te la. Caan a ka petu tampi kai lawm.